Hola, hola, hola queridos amigos, mucha felicidad para todos. Les traigo este nuevo video especial donde me recorro la avenida Vargas, amigos, bajo la lluvia. Está lloviendo rico, está fresco el día. Voy desde acá, desde la Escuela Técnica Industrial Pedro León Torres hasta la carrera 18, Naguará, caminando todo ese recorrido. Les voy a mostrar esta bella, histórica, relevante y muy comercial arteria vial de nuestra ciudad. Realmente espero les guste, se suscriban y le den like, que seguiré trayendo mucho material, mucho material. Disfrútenlo.